igama lami ndingusiya wakwaBheja. Ngusiya igama elipheleleyo. Gwevu. Ndilapho lamacala bona mosixa ubheka koma Cape Town. Tsitsikamma, koma Oudtshoorn, George. Uyabona? Awufiki phamacala ungakhambi ugqithe phaa kwa-area 11. Yabo? Ya. Mina ndihlala phaa kwa-area 11. Ya. Ndingendlala kuyo leya. Hayi man. Andifuni nje uba ndingazazisi before ndenze yonke into eyenziwayo. Ndiyava kukona notata bemfundisi yho andikwazi nokujoka abantu abahloniphekileyo mithuna nam ndakhonza ndayishiya idayi ngapha endlini ndakhonza ke baqhwaba ke basibetha izigubu ya zenza phaa ekhaya ke andizibaleki qha senditshintsha nje mandikonzo ndakhonza phatha afonse bakumnandi kuyakhonzeka kuloo nto mani namanzi nomangamana apha andikwazi mani njengobani nje ndikhonza ndimabaqwani phaa uyacaweni namhlanje bawuze umzimba wam awuvumi lokhangelwa apha hayibo sokhangelwa apha ndingasamzeka wena ndiqonde okenza ke ndiyizolisele uyabo yazuliswa ngofuna nje ubashayashaye mana abazalwane hayi mane isihlangu sam sikhona ngokusayizivali hey akhona ngekhoyo yaqonda nandizolunga nalapha ndizolunga hayi ndayiqwitha manzi bangabana apha okay no kuyakonzeka kumandi ne but sendilapha phakathi ndinendawo mani mandizoyika because yakekhala ndithi kusakhonza kumnandi mani nam uyakhala bonela ke sonke sicimele nekuyathatha okay oh hayi God ndingayazi uba yinto ndiphi sikhala but andiboni umntu leka umntu ababaleki umntu kwaluka kulekona abacimelanga abavulanga amehlo bacimele umntu abaleka uyayibona indlela nkona something no something but ke uboniwe lusisi nangumagogoda ehleli ngaba ngathi wathi makuyo lo mntana uyawucima umlilo umanzima ngona njengoba ukhonzwa nje awa uhlele ke mos umoya uhlele umoya fumanisa uba njengoba ehlile nje umoya nawo kulosisi edubuleka ngensini yehora yazi insini yehora ndiqonde hayi akahleki ne antu bathi yabona no something